Całkiem fajnie, ciekawie brzmi. Po wkręceniu na obroty do 4000 bez rev limiter, posłuchajcie. Potem się zaczynają problemy. A teraz sprawdzimy maksymalny poziom hałasu do 4000. Siedemdziesiąt 71,1. Czy zmiana trybów cokolwiek pomoże? Sprawdzimy. Sport. Normal. Nie, ja tam nic nie słyszę. Przynajmniej nie ma symulowania sztucznego dźwięku z głośników. No.